Tabuk obo result sinai ble. Je Tipra Motha emon atongko khai rikha. Gonotontro se hotta wng thaka paharo. Tipra Motha sarkar mas ma khlai riphi buri toni kha sikla rok. Ar bini committee ni jara iko tonai chakra tonai rok bo shameless ang bo sao. Borok ni value kwrwi po sikla bai bwrwi simi sikun. Sikla chwla bai bwrwi simi se value Pradyot ni narik. A duita simi nango. Bad baki chakra rok ni bodol no khe kunu power se riya. Nukha bole ticket bakphuru no. Bini tai drama nukha, tamo drama nukha. Last campaign ni dino 14 tarik no last campaign. A dino bo thangwi saka oro bo salangkha kendo kokno. Oro bo salangkha Sutar Mura Rongmala da boro bo aro salangkha. Tei u aro bo salak saika. Uttor Maharani puro. Tamo saka, ang tei rajniti khailiya, ano tei moncho nukliya rok kaka kokorong tei sari. 24 ghonta phungliya phungsaino. Jara media norok hai media rok si tabuk tatal wngthok nuk sari ma. Norok abo kendo jodi no wngkha khai bubagra hinwi mani tong sible challenge rai jodi court o thanglai khe bo bejal tongo. Abo khe edited da na edited ya. Bo aphuru samung khai tong bwle srai srai. Tai norok ano rajniti moncho nukliya bwrwi rok kabo laikha. Ang tini last ano nukliya sokaya jaga khai. Ang bo aswk kobor ya bwle. Hingkai taini no khaino wngsa jokha. Aro jora gorok se nokhlai hwnwi. Sijaknai jotono. Bo tini raja nogo achai phaikha, rang gwnang nogo achai phaikha. Chwng bikha khe tangba. America rokno tini wngkha khlainai mukti nai rok sab sai man. Tini Nelson Mandela royal family borok da. Nelson Mandela royal family wngkha da. Tabuk je Russia ni president Vladimir Putin ni history pori bo ki hwnwi ba raj poribar ba bo age jar jar ni poribar da swngnai di. Sadharon gorib nokni se bo. Dud phal tongnai se bo. Ulo army secret se borokni se ko secret intelligence branch bo hapkha. Aro hapatwi bo bini kaisa fancy tongo, bini kaisa pharsati tongwi bo tino thoikha. Tini America no change khlainai. Ei je eko 1865 o kokjak thwinai. Ha, boni bumung ano joto tongbaio. Bo juta sumnai si ki, musi. Isor ni thani ang rajbongso hwnwi no ang khlai manai. Rajbongso rok prochur pap khailangkha. Kwthangwi bwthar bwtharwi bo. Kok khnai khe bwthar khibo. Wanjwi ni kok bai bwswk bwswk bwthar khe seman. Ang joto ano salangkha, Mukundo Thakur sobo salangkha, ani babu sobo salangkha. Raja ringna harano, gate o khablano bong wanjwi rok habriya. Hingkai no borok kiphil ma thango. Raja malai naiya tini sori hingya thani. Hingkai yang raja khablano kubui kubui kwchar tongo. Olo khe yang raja rok khe biko phaiya bole Maharaj ration sriya. Waini waitha phaikhe raja lok bo nahrai bwtharai pokhibo. Aswk pono nai oporan khe ma hao. O oporani porinam tabuk man tongo. Ha? Tini merger agreement khlai phuru pasta battalion tongo, Legion Battalion, Rokhi Bahini, First Tripura Rifle, antha joto tongo, toitho. A bahini borok nai joto chakri ses khaikha. Wanjwini khe pension punsion continue. Karon office o to wansa khlai ble. Tiprasa no kun nwng lekha pora khalai ba phro. O BD Bikram Singh Western country berai abo bo last period si. 1930 ni pore se thangwi bo 33 34 o thangwi Western country no khangkha democracy hingkha kai. Omo to Tripura democracy wansa rok chalwi tongkha. Hingkhe ani bwsarok, ani bongsarok taka pora nangnai bo se kisa advance khailango. Manik Sarkar sosoi saprang se utoro. Manik Sarkar saka raja kisu khailangnai phuru kebo Tiprasa toitho bikti ko semi ang sairo anthani boi tongo. 1930 swkang boi publication khai tongo anthani. AC Bhattacharya simani. Ang khai raja ni birodhi ba ang birodhi saya bla. Pradyot ni birodhi ya, no, I am against. Ang bono saka, nwng tini amai khe tang Tiprasa no blasphemy khai. Tata tang Tiprasa thwng. Silai tini hin jara tini nogo nogo santaka para o silai tini joto no support khlaikha, khlaiya da sadi. Baidho wngkha. Tini 18 mura Longtrai mo tabuk yakha joto Tiprasa tongla khumung, to tong khumung. Sari kani tongkha nogo nogo. Sari kan thamai. Tini obo nationalist movement wngwi. Tini TNV silai twi, ATPL silai twi, ATTF silai twi, tini commando force ni, bibhinno force ni, ekbar sida Tiprasa rok joto ni chatur phai nogo nogo. Charidigi silai twi se tini omswk kai pha rokha tongdu. Tini se nwng oro phai kok kumuno sawi aro sai tongbai kha hamswk skotra he. Belai tongthogo, belai khatungo bina kok bai, kento bina kok ni kun Tiprasa no borok bwtharwi naio, Tiprasa walai naio. Obono hwnkhe jora tongthogwi bono kwlai hinwi ang khoma sano nongthani. Wansugwi nai kaham chari twiswk. Jodi no prithibi sorgo moito pato se Isor kubui tongo kai. Jesu ba nwng dhormo khlai tongni, Kali pha suri tongni, Mahadev pha suri tongni, Jisu pha suri tongni, ba nwng Buddhist suri tongni, kento nwng Isor le sotto se. Jekhane sotto kwrwi, aro Isorni le sinno kwrwi. Abo ang sai rw. Ang tini je sai tongo, ang toitho bikting sai tongo. Ang oro law ni eko kwrwi. Tiprasa ni odhikar khai 1941 ni jonosongkha onusare bo jati bising khai 60 o chwng thuruksa khe kwbang thang paikha. 87% hoite thuruksa thang paikha. 24% tongma thuruksa tabuk bwswk tongsi ba. Hwnkhe bwtwi system khlaina anto joto calculation khlaijak tongo. Ka chwng 52 ta seat man thuruksa bai chwng khe 52 ta seat man nango. 60 ta o. Tei wanjwi bai o je cha bagan tongnai, non ST plus other chikon chikon o to Marwari Tarwari kwrwi ba Bihari rok. Hwnkhe borok general borokni matro atta se seat khlaio. 1941 jonosongkha onusare. Ekdom je kono prithibini je kung thang dang abo toitho calculation khlaijak bole. Nwng to je kono phano rang phano nwng beton tilna khe beton khe bini salary musu khe calculation scientific abono statistical hinta English bai khe scientific statistical base lawful ain ni ma tongnai bole. Hwnkhe ang le o kokno sai tong bole. Ang o sai tongma pore phano jora khnai phano ano bektigoto naisilaka nwng sak sak naisilaka. Ang to norokni leader chaphai so ang nwng lama phunuk tongkha. Ang nwng document rwnai, ang nwng befar rwnai. Ang aswk ese risk ang kok sai tongmani abo ang matro dophani kubui kubui no aswk phekya ba ang Tiprasa wngwi phunuk tongma se. Ang ki thang tongnani ang chai tongnani ki tabuk bikha bir tongnang nai able. Ani buddhi bai ani gyan bai ang chai tongo. Ha? Abo bai belai hambai. Takhuk rok bukhuk rok o nirbachon gana. Jesapha khomota phaitun. Tobe Greater Tipraland ni dream kabo imang le imang tokha. Bai khe manai. Nagaland mankhani baksa baksa khuitun. Nagaland borok mankha. Nagaland kong kong kha. Parliament o pass ma khna kha. Baksa baksa Nagaland o ja saka abono consider khainai sama bai si. Nagaland parliament o pass ma khna kha. Nagaland ni map da nukha norok kwtal khai. Ain tongma khe wngya. Je kono state demarcation go. Bo country ni phainai, bo state ni phainai area bo to map phailai, o state rok sara saikha. Parliament o Rajya Sabha, Lok Sabha pass wngkha, Rashtrapati sejak wngkha, circulation jari da wngkha, notification jari da wngkha. Abo rok ni kisa tongkho takhuk rok bukhuk rok. Ai kasu ko ham to sob thik hai ko yong la kele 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 kote wng lak. Harijan Debbarma, norok naisle di seleng di ang sakchano kaham saya, ang rude beggar, ang pothir bikari no, ang wngkano, ai phano ang belai khaprum ka abo thik. All India, India baire bo ang thaka kohibi kohibi jaga o. Ang bagwi ang subo swrwngkha. Kwbangma Supreme Court lawyer rok bai, kwbangma retired magistrate rok bai, justice rok bai ang swrwngo. Upodesh no omo soito, mo law ang buji maya, mo tamo wngwi thaka, Bharat ni Songbidhan boni commandments kha, obo baswng le muting kha, khe boni joto mwnwi ble. Prashant Bhushan bumung thwiya kha tabo thani, Arun Jethmalani thwiya kha. Ake koi Ram Jethmalani, eka Arun Jethmalani. Ar do, kaisa ko Jethmalani je bo thwikha sama bo. Bo bai ang malaijak. Tei oi ko Prashant Bhushan. Bo bai malaijak, Prashant Bhushan thwiya ko. Bo sao norok social justice movement khlai di. Nong odhikar ba norok assembly seat ble. Wansa ni ta khlai di so borok. Abo wansa human body right violation thanai. Borok tongthok thangthok bepaya bole. Nini 1941 ni population cut off khlaiwi. Bharat ni Songbidan preamble siyok tongo. Ei je Bharat ni Songbidan ki chengra. Hwnkhe India government satung chengra hwnwi. Bharat ni Songbidan 1947 jora karjokori wngkha ba Tripura Bharat o hama pore masa ba phatang borok phai wngkha ba chwng chini bebak phaikhu taksing tonghu bole. Abo se bokhor hap maliya. Abo se Harijan Debbarma se anti tribal, anti Tiprasa ni kok hwn sarkar tei tamo sana tongsi bla. Ang abo tabuk social media pha kok sana muchungliya jora jora. Tang wngkha khai karon chini borok wngkha borok si kana mamo simtuk mokol tamo kana tongthok chathok tongna bagwi. Rwchaplainani mwsalainani khe o dunia kasu kubui bwsai khe bui bihik khe bui phano mwsalai tongphai rwchalai tongphai. O tongthok chathok bai salsa Titanic jahaj dubi dubi thanai. Wansa bai milino samung khai mani hwnkhe ba Congress bai mili khaidi, BJP mili khaidi ta hwnkhe ba correct le. Kintu je manwi ani bwsago nangwi se omo mondir o manwi no ang hatal toni phan ma samung ma khainai ta. Mo hor kutung nang tongo oro ang kutung partition ni phan ma khlainai ble. O system se ang sai tong ble. Ang wansa naisle sang bele. Wansa bo ha bo tongo, country bo tongo, state bo tongo, puisa bo tongo. Bangladesh bo country. Chini Tripura sikonsa tongma se tawo khalana. Baklainai sile tago baksa baksa sai tongo sa ex minister. Bo ani taku bono bo jora ang kuriwano. Naisi tongkhu bo. Bo tai separate sana bagwi bo tai separate tai separate sanai. Teisa dalal khlai montri chana bagwi sile o borok. Teisa tin tala tabuk pas tala wngkha, 10 tala khaina bagwi. Tei bank o rang Guwahati rogo hotel paina bagwi khaina muchung khna ta. Hus khai tongthun. Isor bichar na ang saka. Ang tini sai tongmani ang nijini koi sai tongya. Kubui Isor jodi ang omo sama bai sai tongkha khai omo je ani against khainai rok borok kaisa kaisa Isorni bicharo sokpainai. A jodi no borokno ang sama to sai tongkha khai borok bo joto Christian wngthun, joto Hindu wngthun, swraithun. Sara Tripura, Tripura sito ang kotun. Ang khe Isorni bichar se naisio, ang borokno kaiya. O dagi buthalai bulai tok ang kwrajak kwrwi. Isor swnam rokha, jotono peaceful tongthun. Kaham khe tongna muchungkhai, Buino kaham khe tongnai di. Kwchang kwchang tongna kok ang wansano, ang haiya sa saro wansao. Bini jaga tongo, jomi tongo, nokthai tongo, rang tongo, ri tongo. Kintu borok oro twi phai khari phaima bai khe hani malik wngwi tongo oro. Chwng oro khe ta khe chwng kwmanani kok tongkha ba. Aswk takhuk rok bukhuk rok. Abono comment khlai di. Tumungno ang kok samani nwngno chwng nangya. Raja bai wngnai saya khe ang tei sabo saya. Doya kwrwi ang tini o media bisa saru. Ang khe oro nukjagwi nwngwi tongna muchungya. Tamni hwnkhe ta wansuk nong thana khlai buto bwsai montri MLA chana bagwi ang buto bwsana khai. Norok ang jodi no BJP bo swkang simi thangkha khai. Ang bo seat kaisa manwi kwchang kwchang tongo. Ang BJP thangkhe tei ono bai bang policy khlai kamo. BJP no ang 30 bosor Tripura kutlai khe tonma kamo. Central o bo ang 30 bosor kutlai khe tonmano. Ang thana twi kutung. Ang tini mo jodi Narendra Modi saka. Tai 20 bosor BJP kutulwi manglak India o. Aswk power yago tong ta tong ba? Ha? Thik tong sri. Money power, education power, joto power tong. Gang tawo o samtham ya. Ani a BJP, Congress, ang kebo ni birodi ya. CPM birodi ya. Ang joto hamjago, CPM, Congress joto hamjago. Thansa khe ani odhikar no je rinai bobo na hamjago. Kintu ani ang nono hamjagwi tongwi, ha? Ano le nwng ha samjaya khe abo bai lang kwrwi. Ang abo sabla BJP khaibo dus kwrwi, CPM khaibo dus kwrwi, Congress khaibo dus kwrwi, Motha khaibo dus kwrwi. Jesa pha gonotontro khai phiya ba nini bo jaga khe nini naharmung se thik kwrwi. Aro se nwng srai srai wng sidi. Aswkno hambai jotono no khulumbo. O jorao o kok sama bisingo oro comment khlai di. Sabo swlaina musu srai di, jolai musu sadi, haya sana musu sadi, kaham sana sadi. Ang no kok ta sadi hwnkhe sadi. Jodi no oro comment khai tini 100 bagi 100 bag no nwng tei nono chwng nangya khe ang siring thano. Ani pap kwrwi kha, bisap kwrwi kha, dophani thani. Ani kok kwrwi kha, mang dophani bagwi sai tongmani. Jotono hambai khulumkha.